Angek saka ko ko. Kau sebelah. Tinggal, Mak. Kau ni, oh. Mbak duduk kamu ya. Pinter kamu ya. Kaya tu, bagus. Berarti nggak oke uang teko juga. Uang papat. Tipis tu. Muko tu rami uang korang tu. Ndak do ke tu. Iko 2,5 kilo, itu 2 kilo. Angin. Tu. Alah tu, Mas. Alah, ndak. Alah, bagi duo lagi, angkek dulu. Bisa di situ, bagi duo, bisa. Jalan dulu, Mas, Pak. Biasa ni, Mak. Ada jalan ni. Ndak, biarlah, ada tu jalan. Ada banyak, ada, ada. Ada. Kacau, kacau dulu. Pak dia ni. Gas sendok, Pak. Pakai piring lah, ndak? Piring iki, ndak iso. Oi, bilo maso tu, Pak? Piring lah, piring, piring, piring. Tadi itu mah teko dia. Piring, piring lah. Ah, piring, piring. Ndak pecah. Piring pecah, ni. Itu ka pacah sekali. Rancak minyak untuak kusuak ko, Wak? Ado dah, Wak. Ko asli? Yo, asli tu ado, Wak. Awak bali mah asli. Urang anu di, anu, Baralek utang di Karatau. Iyo. Di, anu yo. Lundu, apo? Nah, minyak? Tapi budah anunyo, santannyo. Pasti iduik minyak tu. Jadiannyo minyak. Iyo. Banyak minyak tu. Hei, tong itu. Tong, tong kecil bawah. Jadi semua bagi yo. Eh, cerek, kesek, kesek. Di mana deh? Kakek aku, ah. Satu. satu-satu. Nah, mulai lah duo siko, tigo siko, tigo lagi. Itu curu-curu banget panas. Alah tu. Boleh siko. Ko lah tanek, ko ciek kaduo eh. Ya nak? Ya, Mak? Iyo, lah, kuali gadang tu mah payah maruah, Pak. Ndak, ko kalau lah susah, ko dimasuakan kaduo sado, kaduo. Kalau tamuek. Muek lah. Ya, Mak? Dah, caliak lu, ah. Kariang baru nampak. Ni, minyak. Komen caliak lah, ha. Minyak, minyak, ya. Itu lu, bro. Loro. Oh. Yo, apo awak minyak, eh? Indak. Diambil lah siko minyak untuk mamasak. Iyo, terpaksa, ya. Lah, tu. Lu. Sini, Mas. Jan, minyak kian dia, ya. Iyo. Kau nak ambil saman, bro? Indak. Ambil saman tu kari, ya? Tu hari Senin. Oh, oh, cari ni. Kau tadi di bandai, ya? Kau nak? Tapi dipilih, ya, kau. Iya. Ni ilmu nan agiah batanggo mah, Mas. Tu sungko bisa, Mas? Bisa. Cubo lah saya. Ya. Cubo lah. Alah. Iyo, deh, itu, ko si Mas ndak barani lai malawan ini. Sakik. Sasak mamokok jadinyo, Pak. Mokok lah, mokok lah. Main ni lah, boleh video. Mokok lah, Bella, mokok lah. Ini masak ini kilo 2,5 kilo. Sudah lah, biar. Bangkit lah, Bella, Bella. Belok lah. Iko hari ni. Lawak tu ya. Ndak ni. Ado siko kuali gadang, gadang-gadang tu, Pak. Kayu buahnyo, ah. Cari tak kopi sikit lah. Ya, Mak. Kuari paku, tunggal. Rancak sako di buah pisang leh. Lagi lah minyak itu, Mak. Dah lah. Makan minyak itu sini. Pakai ini dulu. Angkek napo ko dia? Beko lah, beko tan bisa diangkek beko tu. Beko lah, baku, terpisah beko tu.